Haleluya, haleluya. Oh, bakunzi bahore Kanani TV. Numunezero ntangere gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Nje imbere yawe mwami Imana kuri uyu munsi mwiza, umunsi mushasha waremye kugira ngo tunezerererwemwo. Mwami Imana nje ngushima urukundo rwawe n'ineza yawe. Nje ngushimira ukuntu twitwararika, ukuntu tugirira neza buri munsi, kuko muvyeyi mwiza we ntusinzira ntuhunyiza ku bwacu, kandi atsinda warirahiye kudupfumbase mu kiganza, kandi utazokwigera wemera abagukura mu kiganza abo bakunze nabo watoranije. Rero imitima yacu irakunezerewe kandi iragutazira, ushimagizwe kandi wubahwe. Tugiye kuganira rero ijambo ry'Imana. Ndasubiye gusaba mpwemuyere umufasha mwiza ngo uzubane natwe kandi uturongore, dukoreshe ibyo ugomba kandi ugirire neza n'abazokumvira ijambo baryumve kandi baritahure uko ugomba we mwami. Ndagushimiye, ndakuninahaje, icubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo icyaha cyazanywe n'umuntu umwe mu isi kimuzanira urupfu, ariko ubugingo bwazanywe na Kristo. Haleluya. Urupfu rwazanywe na Adamu na Eva rushikira abantu bose, n'agakiza kazanywe n'umwami Imana gatuma abantu bose bamwizeye bakira. Haleluya. Arico gituma nkwifuriza muntu w'Imana kwakira uyu mwami. Haleluya. Kugira ngo utandukanywe n'urupfu, kuko ingero y'icyaha murazi ko ari urupfu, kandi twese twakoze ibyaha twashikira ubwiza bw'Imana, ariko udushikiriza ubwiza bw'Imana ni Kristo umwagazi w'Imana nzima. Haleluya, haleluya. Ndagutera intege ngugire umwete n'ishaka. Haleluya. Yukwikura mu migozi y'umwasi, yukwikura mu gitabo cy'abanyabyaha kugira ngo wandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Reka dusomere ijambo ry'Imana mu Baroma igice cya 5, turasoma kuva ku murongo wa 12 dushikane ku 19. Urupfu rwazanywe na Adamu, ubugingo bwazanywe na Kristo. Haleluya. Murumva ko urupfu rwazanywe na Adamu, ariko ubugingo budashira. Haleluya. Ubugingo budashira bwazanywe na Kristo. None rero ko bimeze bityo, nkuko icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'icyaha, niko urupfu rushika ku bantu bose, kuko bose bakoze ibyaha. Ibyagezwe bitariho, icyaha cyari mu isi, ariko abantu ntibaharugwa ku icyaha ibyagezwe bitariho. Ariko uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose, urupfu rwaganza n'abatakoze icyaha, gisa n'igicumuro cya Adamu. Yari igishushanyo cy'uwagiraze. Ariko ingabire y'Imana ntimera nka ca gicumuro, ko igicumuro cy'umwe cyatumye abenshi bapfa. Ubuntu bw'Imana n'ingabire y'ubuntu bw'umuntu umwe Yesu Kristo byarushirije gusaguka kuri benshi. Kandi iyo ngabire ntiyaje nk'icyazanywe n'igicumuro cy'umuntu umwe, kuko guciga urubanza kwavuye ku muntu umwe kugatera gutsindwa. Ariko ya ngabire yavuye mu bicumuro byinshi izana gutsindanishirizwa, kuko igicumuro cy'umwe cyatumye urupfu rushikwa ku nganji n'umwe. Abakira ubuntu n'ingabire yo kugoroka bisesekaye bizorushiriza gushikwa ku nganji mu bugingo n'umwe Yesu Kristo. None rero nkuko gucigwa urubanza kwazanywe n'igicumuro kimwe ku bantu bose ngo batsindwe, niko yangabire yazanywe n'igikorwa kigororotse kimwe ku bantu bose ngo batsindanishirizwe baronke ubugingo. Kandi nkuko kutumvira Imana k'umuntu umwe kwatumye benshi bacika abanyabyaha, niko kumvira kumwe kuzotuma benshi bacika abagororotsi. Amen. Murabizi neza ko Adamu niwe yatumye umwana w'umuntu ahinduka umunyabyaha. Haleluya. Kubera kutumvira. Ngira ngo murazi Imana
imaze kurema isi ikarema umuntu ikamushyira mu itongo rya Edeni, yaramubwiye ngo iri tongo ryose ibirimwo byose ndabiguhaye. Haleluya. Ndabiguhaye, iri tongo ririme, ibirimwo ubiganze. Atariko muri ibi bintu byose ubona muri rino tongo, iki giti kiri hagati mu itongo kimenyekanisha ikibi n'icyiza, ntuzuhirahire ngo ukijyeko, kuko ni wakijyako uzopfa nta kabuza. Haleluya. Murazi inzoka yaciye, Satani yaciye mu nzoka, iraza ihenda Eva. Ihenze Eva iramubwira ko Imana yagize ubujanja, ati hajya yanka yuko mugira ubwenge nkayo, ati iki giti nukijye nimwakijya ko muzogira ubwenge nk'ubw'Imana. Ababivye imbuto mbi muri Eva. Eva ngo kama cyakuri cyo gitaka citegereza, ngo abona ni cyiza, ngo abona ni kigikundira, ngo abona kirabereye kuribwa, acyamurako arakijyahereza ko n'umugabo wiwe arajya. Kuva uyo mwanya nyene akijya kuri ico giti, ngo amaso yabo yarahumutse, bwa bwiza bw'Imana bwari batwikiriye, ngo yibona ari ngo bibona bari gusa. Imana iraza ibakura mu itongo. Haba gutandukana n'Imana, baba bakwegeye isi yose n'ibiri mu isi byose, baba bekwegeye umuvumo. Kuko ibikoko twaravuganye yuko ibikoko ntibyajyana, umuntu yabana n'ibikoko yarabikora ko byaragendana, nta ngorane nimwe yari ihari. Ariko kuva uyo munsi, kuko bakuwe mu itongo mu kibanza cyiza Imana yari yatunganije, ikintu cyose gitunganiriza kizotunga ibikoko, kizotunga umuntu, Imana yari yabitunganije byose, ariko birukanwa muri ico kibanza. Ubwiza bw'Imana bubavako. Haleluya. Bose bahinduka iki? Abanyabyaha. N'umuntu wese avuka ari umunyabyaha. Haleluya. Bisigura ngo rero icyaha cyakozwe n'umuntu umwe. Haleluya. Cyakwegeye umuvumo isi yose, cyakwegeye umuvumo umuntu wese. Haleluya. Bisigura ngo bantu b'Imana n'ubundi asuye kubivuga, atagakiza ka Kristo wemeye kwakira ngo umwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ntushobora kwifuta mu gitabo cy'urufungo bishoboka. Nta wundi muntu n'umwe, umva, nta wundi muntu n'umwe ashobora kugukura muri ico gitabo cy'abanyabyaha. Ufise uburenganzira bwo gushikayo n'umuntu umwe ni Kristo umwana w'Imana nzima. Haleluya. Nawe nyene ubwo burenganzira yabuhawe amaze kugira iki? Amaze gutanga ubugingo bwiwe, akamena amaraso, akemera gucungura umuntu. Haleluya. Atayarasikoya, yemeye gutanga ubugingo bwiwe, yemera kumena amaraso yiwe, abirangije ngo aragenda aravuga ngo data ngo ndarangije. Haleluya. Imana ngo irakira ikimazi, ngo kirayihimbara. Haleluya. Kirayihimbara. Imana iravuga ngo ndaguhaye ububasha bwose. Haleluya. Ndaguhaye ububasha bwose mu isi no mu ijuru, ngo amavi yose, haleluya, azafukame, ngo indimi zose zize zaturekura umwana. Haleluya. Ahuza umuntu n'Imana. Haleluya. Uyu munsi rero nkuko ngo icyaha cyazanywe n'umuntu umwe kwegera isi yose, niko habaye n'uwundi muntu umwe yitwa Kristo umwana w'Imana nzima, yatanze ubugingo bwiwe, ashobora gucungura abamwizeye bose. Haleluya. Ashobora gucungura, ni wacungura abari mu isi bose. Haleluya. Bagahinduka, bakemegwa n'Imana. Amen. Amen. Dera atagucungurwa nayo maraso, nta wundi yo gukiza, nta wundi yo gutabara. Haleluya. Haleluya. Ngo none reko bimeze bityo, ngo nk'uko icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'icyaha. Urumva
icyaha nicyo cyatumye umuntu apfa, kuko Imana yari yarabwiye Adamu ngo niwajya kuri iki giti n'ugupfa uzopfa. Mbega umuntu yapfuye hehe? Umuntu yapfuye mu mpemu. Bantu b'Imana, nagira ndababwire ngo umuntu apfuye mu mpemu, Imana imubona ari umupfu. Haleluya. Ikubona ugenda uri umupfu, wewe impemu yawe itarazuka, kandi ushobora kuyizura ni Kristo umwana w'Imana nzima wenyene. Nta wundi muntu ashobora kuzura impemu y'umuntu. Haleluya. ngo icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe. Haleluya. Ngo urupfu rukazanwa n'icyaha, kuko Imana yavuze ngo n'ugupfa uzopfa. Rero umuntu ntiyapfuye umubiri, ariko yapfuye impemu. Haleluya. Kuko twebwe tuvuganira n'Imana mu mpemu, kuko Imana ni mpemu. Wewe ntihuvugana n'Imana uri mu mubiri ngo bikunde. Imana ivugana n'abanyempemu. Haleluya. Haleluya. Kuko ngo impemu y'Imana ikominikana, ivugana n'iyacu. Haleluya. Rero atakucungurwa, atakwizera uyu mwami, impemu w'Imana ntashobora kuza muri wewe. Haleluya. Ngo niko urupfu rushika ku bantu bose, kuko bose bakoze ibyaha. Mwavyumvise? Umuntu wese yakoze ibyaha. Rero ntushobora kwemerwa n'Imana atari Kristo akuzaniye Imana ati nguyu uye naranyemeye, uye yarafuswe mu gitabo cy'urupfu, yaramaze kwandika mu gitabo cy'ubugingo. Ni wakwimura. Haleluya. Ni wakwimura. Nta wundi muntu n'umwe ashobora kukwimura muri ico kibanza. Ukikwimuramo ni Kristo umwana w'Imana nzima. Haleluya. Ngo ibyageze bitariho, icyaha cyari mu isi, ariko abantu ntibaharugwa ku icyaha. Ibyagezwe bitariho. Urumva, Imana imaze ibyaha, abantu barakora ibyaha, ariko kubera Imana itari bwazane ibyagezwe ngo vyandikwe bimenye, abantu babimenye, naho icyaha cyari mu isi, umuntu ntiyaharugwa ku icyaha, kuko nta tegeko ryamugera ryari rihari. Haleluya. Uyu munsi batakubwiye bati aha hantu ntimuze musubire kuhaca, naho coba kizira kuhaca, atategeko rihari, nta kikwagira kihari. Mugabo itegeko ryamaze gusohoka ati imbere y'ibi biro canke muri iki kibanza kirazira kuhaca, canke kirazira ko muhicara, naho uhicara nta ngorane. Mugabo itegeko ryamaze gusohoka, uhicaye urahana. Rero icyaha cyari mu isi, mugabo nta tegeko ryari bwashingwe, nta byagezwe byari bwaboneke ngo bitume umuntu aharugwa ko icyaha n'ikintu cyose akoze. Haleluya. Ngo ariko uhereye kuri Adamu kageza kuri Mose, urupfu rwaganza abatakoze icyaha gisa n'igicumuro cya Adamu. Yari ishushanyo y'uwagiraze. Urumva, icyaha cyose umuntu yakora, urumva naho umuntu atagize icyaha cyo kugarariza, hariho n'ibindi byaha abantu bakoze bwicanyi, ububeshi, iki. Urumva, uyu yakoze icyaha cyo kugarariza, akora igikorwa, akora icyo Imana yamubujije Adamu, ariko hariho n'ibindi byaha byari abantu bakora bidasa n'ibi. Haleluya. Ngo ariko ingabire y'Imana ntimera nka cya gicumuro, ngo ko igicumuro cumwe cyatumye abenshi bapfa, ubuntu bw'Imana n'ingabire y'ubuntu bw'umuntu umwe Yesu Kristo byarushirije gusaguka kuri benshi. Urumva, igicumuro cy'umuntu umwe nkuko cyamwishe, niko n'ubuntu bwa Kristo bugera ku bantu bose bukabarukura. Haleluya. Uyu munsi umuntu wese yamwizeye, igicumuro cyose yoba yarakoze, aho yoba yarageze hose, amwizeye, ubuntu bwiwe burakwiye abantu bose. Haleluya. Si ubwoko bumwe, si ubw'ihanga rimwe, ubuntu bwa Kristo burakwiye isi yose. Haleluya. Ikisabwa ni kimwe, nuko umwizera. Ngo ko igicumuro cyumwe cyatumye urupfu rushigwa ku nganje n'umwe, ko igicumuro cyumwe cyatumye urupfu rushigwa ku nganje n'umwe, abakira ubuntu n'ingabire yo kugororoka bisesekaye bizorushiriza gushigwa ku nganje mu bugingo n'umwe Yesu Kristo. Muriko muravyumva, urupfu rwashyize ku nganje n'umuntu umwe, niko n'ubuntu bwashyizwe ku nganje na Kristo. Haleluya. Rero umwizeye ubwo buntu urabuhabwa. Haleluya.
uwo ari we wese arabuhabwa. None rero nk'uko gucigwa urubanza kwazanywe n'igicumuro kimwe ku bantu bose ngo batsindwe, niko n'ingabire yazanywe n'igikorwa kigorose kimwe ku bantu bose ngo batsindanishirizwe baronke ubugingo. Muriko murabyumva, urupfu icyaha cy'umuntu umwe cyatumye abantu bose batsindwa n'urubanza. Haleluya. Uyu munsi utarizera Kristo wese aratsindwa n'urubanza mu maso y'Imana. Haleluya. Ariko uwamwizeye yamaze gutsindanishirizwa. Haleluya. Yamaze gutsindanishirizwa ko yamaze kwandikwa, yamaze kwitwa umwana w'Imana. Kandi umwana w'Imana nta kintu na kimwe cyotuma wakwa identite wahawe. Haleluya. Nta cyo tuma wakwa identite. Nta kihari. Uyu munsi nta muntu yoza kuvuga ngo umwana wanje aratakaje kwa umwana wanje, naho yokora ibimeze biti aguma ari umwana wanje. Mugabo hariho amavantage ataronka iyo ari umwana atifata neza. Hariho ibyo adashobora gushikira, hariho ibintu adashobora kuronka kubera inyifatagira. Haleluya. Rero Imana igutahuze kandi iguhe kumva gose ko vy'ukuri kwakira umwami ni iby'igiciro kinini, ni iby'igiciro kinini kirenze uko wowe wovyibaza. Haleluya. Ngo kandi nk'uko gutumvira Imana k'umuntu umwe kwatumye benshi bacika abanyabyaha, niko kumvira k'umuntu kumwe kuzotuma benshi bacika abagororotse. Kutumvira kwa Adamu kwakwegeye abantu. Haleluya. Bacika abanyabyaha, baciga urubanza. Ariko ngo ukumvira ko umugororotse, kumvira kwa Kristo kwatumye abantu benshi batabagwa. Ukugarariza kumwe kwakwegeye ivyaga abantu benshi, n'ukumvira kumwe kwatumye benshi bakira. Rero umuntu w'Imana ndakwifuriza ko nawe woba mu bumvira kugira ngo uhabwe ubugingo budashira. Mana datarubira byose uri mu ijuru, ndagushima kandi ndagukunda, ndakuninahaza kandi ndaguhimbaza kuko watugiriye neza. Waduhaye Kristo kugira ngo arokore ubugingo bwacu. Iyo atabawe uyu munsi ntitworaza ijuru. None ndagushimira mucunguzi ko witanze ku gusaraba kugira ngo natwe tugirirwe neza. Ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose mu izina rya Kristo Yesu. Senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.